Gekkja veður. Gekkjað. Það er fallegt hérna. Það er bara að samkoma hérna í almennilegum. Jökulgilinn, þetta er alvöru hérna. Helvíti, eru jökulgílin að gefa núna maður. Þetta er klikka. Geggjað veður. Frábært færi. 10 plus. Landmannalegar. Jökuldalurinn. Komin að lengst hérna inn í jökulgilin. Frábært veður. Þvílíkt kyrrð. Hann er frá austari Torfajökull. Hér er búið að skera allar brekkur. Bara fullkomið. Gerist ekki betra. Nóg á púðri. Ekki geggjað?